mopohna dungjuiya chu aseiya pang ding a kaum tah jeh chun, tuni phat, message phat hi ken kahin la ding ahin tin. Tuni topic hi, kiphalam tah a topic hiche jong hi kahin lhen ahin. Ajeh chu seminar paper nomtah le hoitah a semdoh thei ahin. Hijongle, itobang in kisem pha henlang, kisei them henlang hijongle, life demonstration aumlou ahile, leadership kiti hi hithei lou ahi. We lead by example ahin. Secular a vang chu ihetna ho, ahiloule lamkai them, thusei themna ho, ahiloule hetna chihna ho, i degree ho, kive a lamkai a kikilhen ahin. Company ho hita jongle CEO ham khat. Ahinla Christian leadership in sei tengle, hiche chu abung bu langa hung kitung kit ahin. Hia chu, eihon hiche leadership akisei tengle, Christian circle a leadership akisei tengle, ipi na servanthood kiti khelkhel ham iti ahile, Pakai Jesu hi i model u thupi pen ahi jeh a chu, ama life kive a, ama lamkai dan hinkho kive a, hichea chu Christian servanthood, servanthood Christian leadership kiti a, hiche chu ana kisei ji ahin. Tunia hi alen nomlou koi um am na? Aneo nom koi um am? Koimacha kiumlou hi. Tunia lamkai a kilhengdoh sese jong hi, mihem hina a instinct khat asunga um khat chu let kinom chu. Koi ham let nomlou? Kei kaneo nom mong me ti koimacha kiumlou hi na. Hia chu kilet nom soh kei chu, mihem chu achamlou a isunga um pa chu let nom hi chu. Kilet nom chu tengle, thil khat akibol le amasapen hi ding hi kinom soh kei ahi. Kei hung nukhah pe ding e ta voluntary a, anukhah pen a pangpang jing ti hi kiumlou hi. Hia chu serial number 1 tia school ikai phat jongle, i oja hon, ipi hon, roll number 1 a um ding khu mi jouse kithanom ahi na. Ahinla, Christian leadership hin sei tengle hiche chu hithei kit lou ahi. Hia chu, tunia i topic diu, The Master with the Towel in His Hand. Katin Master ti pa chu Pakai Jesu Christa ahin. The Master with the Towel in His Hand, a role model for Christian leadership ti chu ahin. Mun khat ahin, houbung khat ahin Christmas abol uvin. Christmas abol nauva chun aumdan chu houbung hin deacon hi ni anei dan u ahin. Ni anei uvin, ahile deacon teni chu bu aneh khomsah u, table khat a hi atousah u ahin. Ahile mihom ho chun ipi ti ahop u ham, deacon khat pa chun ahsa hi amal hi alen jep khat achang khan. Khat pa hin aneo jep achang kha kit in. Ahile aneo jep chang pa chu lunglhai talou ahin. Itia deacon cheh cheh kihi a, kei aneo chom hi kachan ham ti hita chu na. Ache chu sunga hi ego hi hung khang tultul jeng ta chu. Ai, iti dan a lamkai cheh cheh kitai ta chu hung kibol ham ti. Ahom ho chun hekhel lou maithei na. Api pi u chu, ata chu ahop u ahin amaho chu. Ahile chomkhat jou chun Christmas hung kichai tan, January, February la hung hi phat chu houbung hi hung boi tan. Ahoubung hi hung boi tauvin. Ipi jeh a boi ham ti chu ahol hol le ahol mo tauvin. Ahile houbung hi keh ni hung kisu ta chu. Keh ni khat chu, deacon khat pa lamkai, khat chu khat pa lamkai na. Ahile cha chu, aching thei dom ho hin, ipi jeh mong mong a kikhen u ham ti, ahin hol hol uva ahile Christmas ahin holdoh uvin. Christmas a nilhah khat bu neh a chu sa atum, a size kibat lou jeh a chu, ache chu houbung kikhen lona hung hitan. Khoh lheh jeng in na. Ipi hung le kasei nom pa chu, mihem chu let kinom soh kei ahi na, leadership hi. Kinom soh kei ahi. Leiset tena secular leadership chu ahile, alen len, athunei nei. Hiche chu leader ahin. Chuteng le, mihem tena hi greatness kiti, thupina, loupina iti ho hi, hiche ho chu ahin. A powerful ho, na. Ahilouleh, anei jou ho, background hoi ho, sum le pai nei ho. Adeh deh a tulai in langa hi, houbung lamkai dia kilhen teng jongle, akihavet chu a inchen kive ahi na. Ama chu alhagao mi in, ama chu lamkai le phante, ama chu akineosah in, hiche character pa khu, Christian character pa khu kive talouvin, leiset mihem in imit a imu thei lamkai dingin akilom e, akilom pa chu na. Pathen in koi chu lamkai dinga agon a, houbung adeh deh a secular, KSO ho ham ahilou le, adang na civil society thu chu mai. Tua eiho context a tunia isei diu pau chu Christian houbung context ahi na. Christian context atmosphere a isei diu ahi jeh chun. Ahile, hiche chu hita chu, ama hi a in cheng thei in, ama hi gari anei in, ama hi sum apoimo ni le houbung a atuh jou in, ahilou Christmas teng le bong khat le ni a atuh jou in, ahilou le houbung sa, houin sahna dingin sum hijat in akipe jou in. Hiche character, hiche ho ve a, hiche qualification ho ve a, houbung lamkai atamjo kilheng ji ahitai. Ama hi kani lei bol hen lang, ama hi ju aguhthim ju hen lang, number 4 ju hen lang, thingnoi ho toh kithu hen lang, police ho toh kithu khom hen lang, hijongle houbung lamkai ding ahung kilhen teng le, hiche a apolanga lamkai dinga akilomna pa chu, hiche a chu houbung lamkai ahung kilheng ji. Hijeh a chu i houbung sung uva atamjo revival, revival iti vang uva revival lhung thei lou hi. Ipi jeh in ti ve ahile Pathen deidan hiche lamkai ikilhenna ho jong chu apoi a poimo, revival lhun thei louna poimo, reason poimo tah khat ahung hi ji tan. Hichun tunia hi isei nom pau chu Pakai Jesu role model a inei uva, ama in suhna, lamkai suhna atoh pa chu eihon jong tunia leadership, lamkai hina ihin lahna diu le ana lasa ho hita jongle, alana, ahung la, ahin la ding ho ihiuvin hijongle, hiche chu Pakai Jesu chu role model a inei uva, ama lamkai dan a chu kivaipoh diu hin tin. Houbung iti ahile, vanmi leiset a um akihin. Na, houbung iti chu mi pengthah ho seina ahin. Eiho pao a houbung iti ahile, abung, kiloikhomna bung tabang ahin. Ahinla, church iti ahile, ecclesia iti ahile, a Greek te pao a chu koudoh ho na. Achom a kikoi ho tina ahi chu. Mi hon la umlou, general mi hilou. Achom a amaho hi, achom a kikoi, separated tina ahin. Kouchom iti chu hung dih jep intin. Paite pao a saptuam atiuvin na. Hiche ho tabang. Amin hi themkhat atam. Eiho a hi ahile, atam hi themkhat general jep kasa in. Hiche chu ahi a chu houbung iti ahile, hiche chu leiset tua hi organization tabanga ikivaipoh vang uva chu leiset ahi nalai jeh a chu alou thei lou in. Ahinla hiche houbung chu Pathen in vangam a recognize ahin. Pathen in amelchih, Pathen in ahet houbung, athisan a alhatdoh, leiset a um nalai chomkhat jou teng le asempeh vangam a, nangho dinga in sem a che ding kahi, kahung kit ding ahi, kahung kit phat nangho kanla ding tia, hiche in a cheng ding ho, Jesun athisan a alhat ho, ama tahsan ho, hiche ho loi kiloikhomna chu adih a kiseina ahin. Hiche jeh a chu leiset a kium jongle, eiho hin houbung ikivaipoh nau chu vangam constitution kimang ahi. Leiset constitution tua chu danbu ipi ipi ham leiset a chu mihem ihi jeh uva chu alou thei lou a kibol thu in. Ahinla lhagao houbung iti chu organism ahin, organization hilou na. Ihet ding khat u chu na. Hia chu atamjo a hi houbung hi organization tabanga, Kuki Inpi tabang, ahilou le, ipi ham khat social body ho tabanga aha che teng le, hiche chu ahoubung hina mang ji ahi na. Hiche jeh a hi, houbung iti hi vangam mi leiset a um nalai. Hia chu ikivaipoh nau, houbung kivaipohna hi vangam constitution ahi ngai ahi na. Vangam constitution ahina dinga hi Pakai Jesu, hiche vangam a lengpa, ama leiset a mihem banga hung pengpa in, hiche chu ina vetsah u ahin. Ama chu i example uva hung um ahin. Achuti lou ahile leiset langa vaihom ho, nangho Gentile ho tabang ati chu. Pathen helou, Rome gam a milen milal ho amu chu. Herod ho iti let uvam, thu iti nei uvam, ahilou le lamkai government service ho, ahilou le Zakai iti ho, Matthew kiti ho, Rome government noiya tax collector hi ahiuvin. Thanei mama jeng u chu. Hiche ho hi avet teng ule amaho jong thanop chang um chu. Hia chu houbung kiti hi, hiche tabanga hi kivaipoh nom chang um ahi chu. Inlang didi, tulai kaseisetna jong ahipon, tulai a government officer ho, deputy commissioner kiti ho tabang, superintendent of police kiti tabang, district la a, alen penpen kiti ho tabang, a name plate tah tabang a khu pastor Agari maiya name plate tah dimset hita chu. Kasei nom pa chu ipi ham tia ahile, leiset langa hiche leadership pa chun mihem hi ajo hi chu. Thanopna atam atam chu. Tun, Christian office ho, ahiloule houbung office lah hi touna ho jong hi thu athupi thei ta chu na. Nomtah a touna anop chan a hi, atoupa chu lendan a kigel chu. I identity pa chu atouna um toh kilou chu na. Atamjo hin, hiche ho tabang hin. I office ahung thupi ahile, amipa chu thupi jing na, ti tabang. Ahinla hiche mentality, hiche leadership, hiche image pa khu Pakai Jesun aseijui ho koma, nangho vang hiche ho tabang hilou ding, ati. Ajeh chu, anung ajui vang uva hi amaho hin Pakai Jesu hi Messiah, nikhat nile Rome government ho hi ahin suhlhah ding. Chuteng le David lenggam tabanga Israel lenggam, Judah te lenggam hi hung hatthah kit ding, thingnou banga hung noudoh kit ding, hiche kineppina jal a chu. Ajeh chu Jesu avet uva ahile, athilbol theina ho, changlhah asuhpung ho, thi ho, mithi akaithou ho, damlou asuhdam ho, hiche miracle ho hi avet teng ule ama vang chu tahsanna khat a chu leng hithei, Rome government suhlha thei ahi nai ti khat chu tahsanna khat ana nei, ahinla Messiah a chu ana tahsan nailou e. Hiche jeh a chu ama lenggam hung um teng le, eiho jong minister khat kihi nante ti kinepna, hiche lunggel motive nei a chu Jesu nung chu ana jui nalai chu athi ding kon chan a hi let ding akichu nalai uve ti chu. Tunia ihin sei diu, ijou le passage in sim diu chu ipi ham tia ahile, Jesu thi ding hita. Ajui jui pau chu Messiah, hiche pa chu Rome government suhlha ding ati pau chu thi ding hita chu cross a kikhai le, hia chu cross a kikhai le ding thu ahin sei phat a chu Peter hiche chu hoiya hithei dem ti chu. Pakai hiche chu hithei naisai ponte. Nomlou hi chu, hichea chu Jesun, Satan, kanunga che tan ti chu. Cross a thi dinga ahung pa chu, hiche toh khen ding jouse chu Pathen lunglam ahipoi tina ahi chu. Satan plan ahi. Hia chu Pakai Jesun mi 5000 avah chu leng dingin atung kigo uve ti chu. Ama leng hile an jong kingol ngailou ding, ahiloule famine jong um ngailou ding, kel jong um ngailou ding tia chu Jesu chu tahsa a leng hi dinga chu atundoh nom uvin, ahinla Jesu chu ahipon. Hichea dinga hung ahilou jeh chun akisel mang tai ti. Jesu ajui pau chu thi ding hita. Ahivanga Jesun athi jouva adalhah ding ahoubung vekol dinga akoi ho chu kichuchu, let ding kichuchu nalai u chu lungkham um thou inte kati chu Pakai Jesu a dinga na. Veji intin Peter ho loi bah thethu in, asam u jong kimet lou, kitan lou, anga gim u jong nam nam nalai mai thei chu, avon ho jong na. Hiche very rough, hiche character, Jesu ahina jong muchen nailou ho chu, ahoubung hin po dinga chu, mihem hina a vang chu, frustrate ahi pha jong um thou dem kati, very discouraged jong hi mai thei chu. Gethsemane hon a tao dinga alut a jong chu, imu nalai chu nomsel a, ajeh chu a-oi uva intin, imu suhsuh jing u chu, ahi ti ho loi in houbung ipi ti ahin poh diu ham ti chu, mihem hina chu Pakai Jesu jong alungdon phat um inte kati chu. Ahinla, Pathen in mihem hi tua ihina pau hilouvin, ipi ihung hi diu ham ti ve a Pathen in natoh ahin na. Tunia nang le kei jong imacha kihelou mai thei chu, lamkai tha di ho, prayer cell leader di ho, itia jong prayer cell ipi ham ti jong kihelou mai thei, prayer cell kitina ipi ham ti jong chu iboina lai mai thei, a concept ho jong kiboina lai mai thei. Ipi ti bol dem, ipi ti lamkai dem ti jong nalungboina phat tamtah um di chu. Nakisonlelna phat, ahiloule ipi ham nathaset phat jong um mai thei, min ipi ti eivet dem, lamkai la kihita, ahivang imacha la kibol theilou, thu la kisei theilou. Ipi ti kalamkai dem, lhagao langa la mi banga kihat lou tia, thil tamtah hi igel khom ahile, lamkai dinga iumna jong hi khatvei vei hahsa kisam ahi. Mosi in jong, Pakai in Israel te puidoh dinga akou a chu, kakam thempoi ti chu na. Dang o dan ahi chu. Ahinla Pathen in lampi option anei soh kei ahi. Lampi umlouna lampi sem. Hiche Pathen chun tunia nang le kei chu prayer cell ho mangcha a, houbung ho mangcha a, member ho mangcha a, leader dinga tundoh a ium ta ahile, ahin tundohsah pa, plan sem pa Pathen chun nang le kei semphat di dan, thepsah di dan, chihna, ima jouse, ama hi vatlou hel. Aseijui 12 ho jong, hitia chu ana lhen a. Ngaman mi maimai. Very simple person ngen chu, ordinary people ahiu chu. Ordinary ahina ban uva chu, Peter ho loi, athucheng man u, akamcheng ho jong chu, akhao akhao nemlou hel e. Ima jouse ahi, hambet but jing. Smart louna. Hiche hi Jesun kum 3 hi ahin pui, ahin pui a. Hitia chu ahin sem a, ahin khoukhah a, ahin umpi a. Hitia chu ama umlou nunga, ahoubung tunia church kiti chu akhum a hung pang u ahi. Hichun tuni hin Pathen in nang jong namang thei in, kei jong ahin mang thei e ti chu, lungneo lou hel a, igel diuva deium kasah ahi. Bible a ana lut u hitin, Johan bung 13na ina vet diu, athupi pen a chu hiche chu ina vet diu hin tin, Johan bung 13. English a hi eipao a kicheh lou jep jep neocha cha aumin. Hichun English Bible hi kahin choi in. Chua hi eipao a lhinglou kasah jep ho hi kavet nom jeh chun. Hiche hi abon a khatvei hi kahin sim ding hin tin. John bung 13. Chang 3 a hin pan inge kate. John bung 13 chang 3 a. Hitin asei e. Jesun Pan thil jouse ama khut a apeh chule, ama Pathen a kona hungdoh ahi a, Pathen henga che a ahi chu ahen. Ajan an neh an konga konin akipatdoh in. Chuin aponsil akonga akigah in ahi. Chuin aman kisilna konga tui alhei in. Aseijui ho keng asil in, akong gahna tinot pon chun atheh pan tan ahi. Chuin ama Simon Peter koma ahungin ahile, aman ajah a, Pakai, nangman kakeng neisilpeh ding ham? Atin ahile, Jesun adonbut in ajah a, Kabol hi nangman tun nahepoi, ajole henan nate, ati. Chuin Peter in ajah a, Nangman itih hijongle kakeng nasil louhel ding ahi, ati. Jesun adonbut in ajah a, Keiman nangma kasil loule, keiya nangman chan nanei lou ahi, ati. Simon Peter in ajah a, Pakai, kakeng keu jeng hilouvin, kakhut le kalu jong e, ati. Jesun ajah a, Akisil a, akeng tailou, adang sil lou akhohpoi. Apumpin angimsuh nai. Chule nangho nangim nauve, ahivangin nabonchau nahipouve, ati. Ijeh inem itile ama matsah a pang ding pa chu aman ahetsa ahin, hiche jeh a chu aman nabonchauvin nangim pouve, ati ahi. Aman akeng u asil jouvin, apon akilah in, atoukit in, amaho jah a chun, Ipi bola kahi, kabol chu nahet na um? Nanghon keima houhil le Pakai neitiuve. Hiche natiu chu aphai. Ijeh inem itile keima hichu kahi. Hijeh chun keima Pakai le houhil bonin nangho keng kasil le, nanghon jong khat in khat keng nakisilpeh to dingu thu ahi. Ajeh chu keima nangho kabol banga chu nanghon jong nabolna dinguva vetsahna kabol ahi. Keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve. Pakai sangin soh achungnung jopoi. Asol a sangin solchah jong achungnung jopoi. Hitiho hi nahetdoh uva nabol uleh nangho anunnom nahiuve. Pathen in thu phatthei boh peh tauhen. Hiche hi, athusim hi neokhat a background hiti hi, ihetsau hijongle themkhat in seikit ding kating. Pakai Jesu hi thi ding ahitan. Hiche kalchuh kut hi aman diu ahin. Hiche phat laitah chu Jerusalem a hi mi atam atam ahin. Chuban le Jesu mu nom jong atam atam ahi. Ipi jeh ham ti ahile, Hosanna asap uva Jerusalem alut u hi, ahu hi theng nailou ahin. Hiche masang hiuva hi Lazarus akaithou news ho, thu ho jong hi gingging nalai ahin. Nasatah a Bethany toh Jerusalem hi kinaicha ahin. Hijeh chun Bethany a thilsoh pa chu nasatah a Jerusalem kim jouse jong, Bethany kim jouse jong ajel soh ahin. Hiche thu chu, hitobang laitah chu Jesu chu Jerusalem a hi lut u ahin. Jerusalem a Messiah hung lut ding, Rome government sulha dinga hung ding pa chu, kut mang ding Juda mi ho, Jerusalem a um ho jong chun ana vet nom u ahi chu. Ana mu nom mama jeng u. Amaho ginchat dan chu, Jesu hi thupi tah in sakol chunga mun khat a hung intin, Rome government sulha ding pa hi chun athaneina, athahatna, mithi akaithou thei ahile, mi 5000 avah thei ahile, hiche thaneina pa chu ichan ham khat hi manifest bol intin, kilang intin, tia chu a Messiah ding pau chu atahsan diu jongle, hitobang mihem vet a thupina ichan ham khat chu Jesun ahin puh dinga chu kinem u ahi chu. Ahile, hitia chu kinem tah a ana ngah phat uva, Jesu chu sangan chunga hung tou phat a chu, tamtah chu akinemna bang u ahilou phat a chu, atahsanna pau chu lhadai u ahi ti chu. Ahile Jesu chu Jerusalem a hung lut tan. Ni ijat ham khat Bethany a aumin ahung kile in. Hichea chu, hiche hapta chu hung kikhaili ahitan. Athina ding jan chun, athina ding jan chun, kalchuh kut kiti chu ama thina ding vetsahna ahi. Kalchuh kut kiti, Passover kiti pa chu Egypt a Israel te puidoh dinga Mosi in, Pathen in thu apeh a, Israel te ho jousen gancha tha diu, athisan hi akot beng uva, kot chung lah a khum lah a hi anunat ding u, jan le mithat vantil hung ding. Hiche thisan umlouna jouse chu chapa tahpen, gancha tahpen atha ding. Israel te toh Juda, Gentiles ho, hiche Egyptian ho kikhehna pa chu hichea chu hung kilang ahin. Ahile vantil chu ahung tan, thisan ana kinunatna lou jouse a alut in, hichea chun mi hi ana that tan, gancha atahpen jong chu, apeng masapen jong chu athat tai. Hiche pa chu kalchuh kut kiti, akalchuh, achopkan tina ahi chu. Hiche kut pa chu Pakai Jesun nikho khat le hiche thisan jal a chu chonset thina pa chun hiche thisan kinu ho, thisan a sop theng ho ajo lou ding vetsahna. Hiche chu a Jesu mama in hiche chu aman hi chu. Ama chungchang kut pa chu hiche jan a chu Jesu in aseijui 12 ho toh amang khom tan. Ahile hiche amanna ding chun mun angaicha tan. Ima jouse hi onren ahi Jesu chu. Sanga jong mi avai. Chuteng le, hitobang kalchuh kut neina dia mi avai na. In ho jong. Ima jouse ama semsa ahi vanga chu vai hi chu. Mary oi ahung penna dinga avai kit hi chu. Lha 9 sunga vai. Hiche a hi iga gel a hile Pakai Jesu kineosah dan hiche a pat a jong hi mu thei dimset ahi. Apa loupina, apa toh kikot a aumna, apa toh kibang a aumna, athupina, anem chom, alen chom jong umlou hel a. Hiche apa loupina jouse aman jong hiche enjoy abol a, apa tobang banga, kikot a, apa tobanga aumna pa chu, hiche ho jouse sutlha in, ati chu. Aseijui ho toh hiche in dan a, avon asutlhah masanga chu, Jesu in ahung masanga, aloupina jouse asutlhah e. Isai bung 53na chu, vet hoi ding mel jong, vet nom ding mel jong apupoi ti chu. Pu tahen lang. A original tah Jesu aloupina toh hung tahen lang hile, nang le kei mihem ho chun inei ngam lou diu chu na. A presence maimai jong chu, hiche Sinai mol a Mosi toh ni 40, jan 40, ni 40, Pathen toh akimu a hiche Ten Commandment alah a chu. Hiche Pathen presence a ga um maimai Mosi jong chu amai vah a, Israel ten amai chu ave ngam pouve ti chu. Hia chu Mosi in amai akikhu e ti chu. Hiche Pathen chu ahina bang tah in hung tahen lang hile, koima chan avet ngam lou ding ahi na. Hiche chu ahin, Pakai Jesun mihem a ahung kisem masanga hiche loupina jouse, athupina jouse, apa toh kibahna jouse, hiche jouse hi ahin suhlhah a, hichea chu naosen a hung peng ahin. Ahile, hiche jan chun, in hi aga book sah tan, eihon hiche i book tabang u khun. In dan chungnung hi ong nam gave uvin tia chu aga vet ahile ana ong in. Aga book tauvin. Chomkhat jou chun ama, aseijui phabep ho toh hiche mun a chun ache tauvin. Ahile in ga book te chun ana bol kha lou khat u chu, keng sop ding suh hi arrangement ana um kha lou ding dan chu. Hiche lai khang a chu Palestine gam a chu Israel te chun, Judah te chun, alhangpi a chu mi i in a hung ding teng le keng hi kisop ji. Ipi jeh ham tile Palestine gam hi vutvai ngen a dim ahin. Go juh teng jongle bon lhu a dim na. Tulai tabang a eiho Delhi la i um uva, imagine i bol uva ahile, Judah gam chu Delhi tabang bang hi ding a, tulai tabang ni a kikoi chu, hiche lai khang a chu hi naisai lou ding dan ahi. Alhangpi a hi, keng toh eihon shoes i tiu hiche, formal shoes ho jong min abu lou e. Slipper, akeng toh savun ham ahilou le, thingpeh ham khat a, kisem a thing a kinot a hiche chu agen um a, hiche a chu hita chu vale u ahi. Pakai Jesun jong hiche tabang chu ana bu hi ding dan. Hia chu hiche 12, 13 mi, hita chu niseh a lampi a vale a, akeng u chu anet ding chu hetsa hi chu na. Ahile, keng sop ding hi ana gong kha tapouvin. Hiche phat chun, a in chu la ahung lut tauvin. A in chu ahung lut phat u chun, ahung tou tauvin ti chu. Tulai tabang a dining table sang tah tah kido ahipon. Hichu touna nem cha cha um ahin, chua chu tulai kolte ho, tula tou phat le keng u hita bol uva, atou tabang uva, table sang be lou. An koina diu ho chu, changlhah koina chu, kido hi mai thei chu. Ahung tou phat u le, akeng u anen kisop lou pa chu doh hi chu. Amel a melse ding dan ahi. Keng sop lou, keng kisop lou. Hiche keng nen, hiche chu doh hi ding dan ahi. Ahile, keng sop ding suh ho lah a jong suh nuinung pen ho hin, hiche keng hi asop jiu ahin. Ajeh chu, in neite hin suh hi akoi uva. Guest ho ahung teng u le, hiche keng chu, hiche suh ho chun asop peh jiu va. Guest ho chu insunga lut jiu ahin. Hiche ni chun keng sop ding aum tapon. Ahile, atou tauvin, an ne dingin. Akeng u anen jouse jong adoh tai. Adan tah chu, khat ham khat, Peter ham khat ki volunteer hen lang, ken keng sop inge tile chu kilom tai chu. Aki volunteer koima cha um talou. Ajeh chu Andrew iti ahile, Andrew chu seijui masapen, amasapen hi chu. Ahilouleh Peter iti ahile spokesperson tabang. Judas Iscariot iti le treasurer pa hi kit. Panmun nei ngen chang ama ama hi na. James toh John iti ahile, let nom a, alet nom dan dan kit u chu ahile. Hiche masang hiu ahi, anun jong Jesu koma ahin pui hon a. Jesu koma panmun ahung thum hon chu. Touna hung thum hon chu. Ahi chu hola keng sop dinga hung ki volunteer ti ding chu. Aha ahi chu. Holai, hiche lai tah mi let anop lai tah uva iti le hoilai Jesu ji lang vei la ka tou thei dem ti lai tah a. Keng ga sop inge ti chu a dictionary a umlou jing chu na. Ahi che phat chun thip chet in aum tan. Achaina chun alamkai pau, lei le van sem a jui u a Messiah u ahung dingdoh tai ti chu. Ahung dingdoh tan. Apon akisuhlhah in ti chu. A rabbinic pon, rabbi hon pon khat, a rabbi hina kihetna khat, pon chul khat hi anei ji dan u ahin. Hiche pa chu asuhlhai ti, ipi jeh ham ti ahile, nomtah chat theilou ding chu hiche pon puma hi. Chuteng le, hiche pon asuhlhah chun, lei le van alungsetna angailut jeh a, apa koma aum laiya, aloupina jouse asuhlhah vetsahna khat ahi chu. Avei ni nan Jesun apon chu ahin suhlha tan, ahi chu chun akoi tan, anoiya pa chu, a tunic ahi ti chu. I vet ahile, pon khat apar a pa, hiche chu Gentile ho, suh hon akiah ho khu ahi ti chu. Gentile suh hon anoi nunga akiah u, apar a pa chom jong chom kit nalai. Hiche chunga chu Jesun apon khat, a Rabbi ahin apon pa chu a ahin. Hiche chu akisut lhah phat chun, mel jong melse mai thei ta chu na. Lom jong kilom talou diu chu. Messiah lim, a Rabbi lim toh jong kilom talou, a master pau, a lamkai pau chu. Jachat jong um ding, very humiliating hi ding chu. Ahinla a lamkai pen pau chun ajao a, hitabang thil, neh le chah supung pa, nikhat nile Rome government thupi tah, Rome government chunga vaihom ding amu pau chu, apon akisut lha keng sop dinga, suhna toh tong dinga, ahung um phat chun Peter le holoi chu bui diu ta chu na. Mi kiletsah ho koma, mi kineosah tah khat ahung um uva ahile, a mi kineosah pa chu bui louvin, akiletsah ho abui e ti chu. Ajeh chu that reveals lot of things na. Pakai Jesu chun ipi abol em tile, apon ahin sut lhah jou chun, towel ati chu na, ulthihna pon. Hiche ulthihna pon kiti chu very common chu. Very common garment ahi. Insung jousea, chaksang jousea um soh kei chu. Hiche ulthihna pon kiti, chaksanga kikoi, ahilouleh ina kikhai chu, keng nen jouse kisopna hi chu, kisuhthengna, thihhulna hi chu. Very common cloth, almirah kikoi ho hilou chu. Hiche mang ho chu itile, hiche ulthihna pon, towel mang ho chu, alhangpia keng thih ho, suh ho na man ahi. Hiche chu akonga akigah in. Ipi dia konga gah, thutah in akonga gah in ti chu, Ephesians bung 6. Hiche kigotna vetsahna hi chu preparedness na. Natong ding kahitai. Tua hi na katoh ding ahitai. Ahilou thil kabol ding ahitai ti kigotna ahilouleh, ipi ham khat bol ding hiti le kong gah uvin kiti chu na. Kong gah kiti chu kigotna vetsahna hi chu. Akonga gah in. Kong ala in, keng sopna kong chu ala in, asunga tui asung in ti chu. Atui sun pet a, kalunggel a, ama lunggel a um dem chu kei pon. Noah khang laiya van kot ahon a, van a pat a tui sung pa chu, hiche Jesu, khon neocha khat a tui buh lele pa, sung lele pa hi chu. Tui chu asung tan, kong a chun. Ahile hiche keng asop theina dinga chu, tui asun a, kong achoi a, adop a, mi keng asil theina dinga chu, he stooped down na. Anoiya chu khesuh ahi chu. Din puma chu mi keng kisop theilou chu. Mi keng isoppeh ding ahile, kun ngai, dilsuh ngai, ama sanga nemjo a um ngai hi chu. Hiche chu Jesun ahin bol hi chu. Akong chu ahin dop lele hi maithei chu. Ahi chu hiche khut, service abolna khut hi, chomkhat jou le cross a kikhen be ding ta chu. Service abol thei talou ding tina hi chu. Abol thei pet chu, hiche jan chu hi chu. Anukhah penpen, aseijui ho, angailutna, avetsah theina, akhoh penpen, akhonna pen chu, hiche keng sop hita chu. Angailut vetsahna pen chu, hiche chu ahitan. Athuh pen chu ahi ti chu. Ahi chu che ding ahitai ti chu. Ahung konna gam chu nung che ding hitai. Hiche chun ahung khesuh in, ahung dilsuh in, kong a chun keng 24 chu aban ban in ahin sop tai ti chu. Akeng ho net thei ding dan na. Kagel mong mong jong le hen na. Khatvei hi ginchat lou ben meeting khat ahin, kei jong ihin kou uvin. Pastor ijam khat ana jao, pastor 10 val kahiuvin. Ahile kigong lou pin, keng sil le feet washing hi ahin bol uvin, abang loi keng moja keh loi. Mi la, keng ko kisul kha khan te ta kicha ta um ho loi. Abang loi hin a keng sil theng man lou, ani thum tabang ui thim thit thet a. Keng ko but but ho loi. Nom behseh lou e, mi la keng ko kigong lou hi la hin sut la ti chu. Abang loi phalbi lai kin a pung thit thet kit na. Ja ja um chu. Hiche lai tah Jesun, amaho chu kigong talou mai thei u chu, keng kisil lou ding tai tia chu nom tah um mai thei u chu. Ahinla Jesu chun keng sop dingin ahung kigong tan. Akunin keng chu aban ban in ahin tol tan, aban ban a ahin tol phat, adang ho jouse thip, complete silence na. Hiche room sunga chun aum tan. Peter kom ahung lhun phat, Peter hi kam tam jep mong mong chu na. Ami hina mong mong na ve leu chun Peter thuseina hi. Pakai Jesun a Peter ti chu thil jong asuhkhel loi loi. Ahivanga Peter umlou a ima chai thei kit lou chu. Akidan dan chu. Khatvei vei Peter tobang kato, kakite ji chu. Kinona, thil jouse kimo nono jing. Bolkhel loi loi. Pakai Jesu amat jan uva, Gethsemane hon a, mi bil khat asat lhah pai kit chu na, agan dan chu kati. Gilead sa tiu, tulai a thingnoi mi ho tabang chu. Juda sepai ho na, underground ho hiu chu, amaho loi. Gilead kiti ho. Hia chu chem hi, ache chena kipu hi chu. Ama jong kiveng jing tina hi chu na. Achu chem a lah vang ve a, Jesu jong dong man lou a, Jesu nung kijui a mi bil kisat lha jing ti chu. Tulai jong hithei chu. Pathen thusei khat. Thusei dinga chena hin. Golang ho hin nungah ho hi ana dai uvin. Ana dai phat chun thusei di pa jong chun songtum khat akilan golang ho chu se dingin adel e ti chu Bible toh lhai le le tina. Hiti tah mihem hi um thei. Ahile che Peter koma hung lhun phat chun, ipi ti tam ti ahile, Peter nom talou chu. Refuse abol ta chu. Hithei ponte, nasop thei lou. Cross a athi ding jong chu Peter in aphal lou chu. Tua hi akeng soppi inge ti jongle phal kit lou chu. Ipi jeh a, hitabang Jesu stature khat, milen milal, na, ama mudan chu Rome government a lengpang ding thei khat in, ipi tia kei keng asop dam. Ama letna ati pa chu, ama image pa chu, jat chu ma namu chu. Hia chu, hitabang lamkai pu in akeng ahin soppi ding chu, ama jong kingaise mai thei. Ahilouleh, humiliating na asah val hi mai thei, jahcha val kisa hi mai thei. Anom tapon. Pakai nasop thei lou ding. Jesu nakeng nasop lou ahile, kei a chan nanei lou ding. Hiche phat chu. Akhuti halian ti kiphat a chu. Kanu jong nei lou. Then hi, abol jouse extreme na. Kap cha cha, kitoi ti um behseh lou na, bol chat chat, chat tai kikap jing chu na. Tulai kisei le, koi bol tai ke ni bang ke pon. Hiche chun Peter hi na hi. Mi nakeng sop inge tile phal lou a, ahin phal ngal phat a kapum chang in ahin ti kit chu na. Khat cha cha pao lou chu na ve leu chu. Asei chu 11 hoi, koima cha pao lou. Ahile Peter bou bou chu apao kit chu. Chujou chun, aban ban Judas Iscariot chu ahung lhung tan. Ei, kihen lang le Pakai jeh a imatsah pa keng chu kisop nom lou hile chu. Iven tile, nang na. Kiti di hi chu, kimelchih kiu di chu na. Ahinla, amatsah ding, aju mang ding pa chu. Adang ho bang bangin, angailut vetsahna in, akeng asoppi ati chu. Hiche chu love kiti na. Min ipi ei a dinga abol ding ham ti hilouvin. Ngailutna um teng le, mi bol ding kidon ji lou hi chu. En ingailutna pa chu kibol ahi na. Hiche chu Pakai Jesun, ajuhsah ding pa, aseilep ding pa jong, adang ho bang bangin akeng chu, asopin ahin chai tai ti chu. Keng 24 apan ma, tui jong ijat vei khel ngai dam na. Ka ga gel a towel jong chu kang ahi vang vang le, net tah di dan chu. Athi ding, athi ding. Ahile ahin chai tan. Hiche jouse chu ahin chai jou. Aponsil chu akinunglah kit tai ti chu Jesun. Asutlhah pa chu anunglah in atouna mun chu ahin jon kit tan. Hiche phat chun athilbol chu explain abol tai ti chu. Tamtah sei tapou hitin. Ipi dinga Jesun akeng u chu asoppi ahi dem? Keng kiti apoi apoimo e. Dominance vetsahna ahi ti chu Bible a hi na. Thuneina, thaneina vetsahna ahi ti chu. Eden hon a Pakai, Pathen in, Genesis bung 1na a chu ipi asei em ti ahile, thilsem jouse chunga thaneina, gancha, tuia nga ho, hiche ho jouse chunga thaneina nanei hon ahitai ti chu Adam le Evi koma hi. Satan in aguh nom chu hiche thaneina hi chu. Ahile, ahung chonset phat uva chu, Pathen, Genesis bung 3na chu Pathen in agaosap kitna chu, gul in hiche numeinu suh ho, atal khojum ati chu na. Hiche akeng. Hiche pa achuh ding ahi ti chu. Ajeh chu keng a hi thuneina um ahi tina ahi chu. Joshua bung 1na hi ivet a ahile, nakeng in nachotna gam jouse kapeh ding ahi ti chu Pathen in na. Keng hi apoi, apoimo hi. Ephesi bung 6na chu, kipana thupha keng chot kisiuvin. Keng hi idin teng le, keng hi anal teng le, mihem chu kilhu ahi na. Hia chu mihem khat dindetna ding chu keng ahi. Hia hi keng hi apoi apoimo ahi, khatna. Chuban le, keng kiti hi Pakai Jesun asilpeh hi servanthood vetsahna. Ajeh chu soh ho lah a anem penpen hon abol u natoh chu, hiche chu keng soh ahi. Hiche chu abolpa chun, kei hi lamkai hijongleng, sohna lamkaipu in sohna katoh ahile, abana chu ipi asei em? Kei keng jong sop uvin tilou chu. Adan tah chu, Peter chun, Jesu keng sop le nom asah ding chu ahi didol hi chu. Ahinla, Jesu chun ama keng asoppeh pa chu, asilpeh pa chu, a accept theilou chu. Jesun ipi ama, tun ken nangho keng kasilpeh tan, nanghon jong kei keng nasil uve tilou chu, nangho le nangho nakisilpeh uvin ti chu. Ana bol uvin ti chu. Hiche bol ho, jui ho chu mi nunnom hiding ahi, atina ahi. Hilai hin kachai nom tan. Hijeh chun, the mark of a servant leader ti hi point khat le ni hin seiyin kating. Servant leader kiti ho chu itobang hiuvam? Ajeh chu saotah, topic saotah seithei ahin. Kisei sei hen lang hijongle, life a demonstrate ibol lou ahile, leadership, Christian leadership hi um theilou ahi jeh chun. A servant leader seeks the glory of his master. Na. Pakai Jesun abol jouse chu ipi ham tile, kapa loupina hi apa apeh chu. Kapan asei ho, asei ho bou kabol, aseilou imacha kabol aumpoi ti chu. Hia chu, anatoh jouse jong chu apa suhlunglhaina ding ahi chu. Eiho hin koi suhlunglhaina dinga kibol am na? Khatvei vei, eima lunglhaina dinga kibol chu thil ho hi na. Ei lunglhai uva ahile aphai. Kalunglhaina dingin ti hi abai abai chu. Ahinla ibol jouse chu koi lunglhaina ding, koi lunghol ihiuvam ti ahile, number one, Pathen lunghol ihiu na. Pathen in KWS a hiche natong dinga eikoi u ahi. KWS lunglhaina hol. Ahiloule, koi organization a tong jong, hiche organization itohna mun chu a platform hi chu. Ahinla, koi lung ihol ham tile, Pathen lunghol ihi. Hia chu, Pathen lung ihol tengle, mi lung jong, mi jong lunglhai ahi na. Anina a, a servant leader sacrificially seeks the highest joy of those he serve. Na. Ama nop dan dan a, ama phatsah sah hilouva, aseba bol, service abol ho, hiche ho kipana ding chu ahol joi, ama kipana ding sangin ati chu. Hiche chu ahin, athumna a, servant leader will forgo his rights rather than obscure the gospel. Na. Pathen thusei chu ama deina khat, ama thanopna khat in asuhdal ding ahi ahile, ama rights ho chu adalhah in, apaidoh in, asutlhai tina ahi chu. Gospel hoitah a min ajah ding, amu ding joh hi poimo asai na. Servant leader is not preoccupied with personal visibility and recognition. Mihem mu ding, mi pachat ding a chu alunggel um masa lou na. Hia chu mihem in amu lou mit ave jing kei khat Pathen mit vet joh a thil abol joh ahi, atina ahi. Angana le achaina chu, servant leaders anticipates and graciously accepts the time for his decrease or his exit. Lamkai khat chu Pathen in aphatai tia midang khat ahin koi tah ding ahile, kipah sel a amun dalha thei, graciously. Che poi apoimo na. Inlang a jong lamkai dalha nom lou, ahilou lamkai sot tah tah, kum 20 30 pot a jongle aman pupu nom nalai na, hiti tobang um thei. Hia chu John Baptist in, "He must increase, but I must decrease." Na, Pathen in Andrew chun Peter chu aga kou chu, Jesu koma ahin pui chu. Ahivang chomkhat jou a chu, Andrew min chu kija mong mong talou chu. Peter, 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 Peter bou a kisei ta chu. Hiche jong chu Andrew in he accepts na. Nang sanga mi khat ahung kisei phat joh a, kei sanga mi khat amin phat joh ding jongle, it's okay na. Ti thei angai kati chu. Hichu iti thei lou ahile, i responsibility chu boina khat um um jeng thei. Hia chu John Baptist in, kei chu akhesuh ding kahitai na. Jesu masanga hung chu John Baptist chu ministry jong abol masat hi chu. Jesu sanga min pha jo, min jo, aseijui jong ahao jo chu. Jesu hung phat ama seijui jam kha Jesu langa che chu. Akhohsah lou chu. Akengkoh khaokhina sutlham dinga jong lom kahipoi ti chu la na. Ama chu akhang toto ding ahin, kei chu akim suhsuh ding kahi. Hiche leadership quality, servant leadership quality poimo tah ahi ti chu ihet diuvin deium kasa in, hichan hitan tin, southim tah jong kan la khatan. Pathen in phatthei boh uvin tin, KWS ilamkai nauva, Pathen houbung imapui nauva, imopoh eima dinmun a, aneo alen umlou ahi. Chairman pu toh, khulanga prayer cell leader pa jong chu Pathen vet a kibang thotho. Eiho in opposition pa hi na, atamjo kiboipi chu, Jesun aboipi chu oppositional leadership pa hilou, transformational leadership chu Jesu hi. Hiche poimo hi. Positional hilou hi. Hia chu positional leadership a pat a Jesun aseijui ho, ahilna chu. Hiche Gentiles ho lamkai ho tobang ihipouve. Nangho vang hitobang hin um hih uvin ti chu. Hia chu nalamkai pu kei hin nakeng u kasoh uva ahile, nangho jong khat le khat ana kisilpeh uvin ti chu. Jesu Christan tunia eihil nau ahi toh kilhonin Pathen in athu ibon uva din phatthei boh peh tauhen.